Wel, prawn da, a dyma ni yng nghwmni Goronwy Evans. Ac wrth gwrs, Goronwy yn gysylltiedig a Siop y Smotyn yma yn Llanbed. Wel, Goronwy, braf iawn cael bod yn eich cwmni chi prawn ma. Am Siop y Smotyn pryd gath y siop i sefydlu? Wel nawr, fi'n credu bod i fi'n ôl rhyw 13 o flynyddoedd, chydig mwy felly, ond fe agorwyd i yn swyddogol gan cynog Dafydd, oedd y pryd hynny yn aelod seneddol ac yn un dodwr pryd hynny hefyd, ac daeth ei hagor hi. Ac dyna'r dechreuad, ac wrth gwrs, fel fe sy'n brwydro, blynyddoedd gwch yn ddod i fyny, o fewn yr enw, a ni gael siop yn Llanbed, a ni'n meddwl gan bod Smotyn a'r bwys a phopeth yn byd ac ydyn canol ni. Na, gormod o waith, chymod fel mae pobl. Ond yn y diwedd, wel wedes i, gai shot yn ni. A fel i fi oedd hi, ac mae wedi mynd o nerth i nerth yn fechmwn. Fe dres i gael rhai yn lle ni bet y fyny, pan o'n i'n meddwl bod ni wedi dod i ran awr bod ni'n bryd newid dwylo. Ond oedd pobl ddim yn barod i wneud, chymod fe, ac eisiau cael siop a ddewn ni, ac awd ati gael siop. Ond fel dywed y sais, nawr o my dead body, o'n i'n mynd i wneud eich chymod fe. A beth ddigwyddodd wedyn, wrth gwrs, oedd mynd nôl a gofyn i Brondeifi, a ddiddordeb yn nhw gael. Wel, mwyn cadw'ch pethau chi fynd, meddwl yr Roderick, yn sicr bod diddordeb dyn ni. A fel ni, fi oedd i yn ôl ac ail ddechrau. Ac wrth gwrs, oedd hi'n freuddwd y fe, chi'n gweld, ynddo fe. Ac wrth gwrs, pan i chi'n cael breuddwd, mae rhaid i chi gweithredu hi i bod i ddod yn rhywbeth pendant, ynddo fe. Ac wrth gwrs, ar hyd y ffordd, gyda breuddwr, ynddo fe, mae yna bethau'n dod i'ch gwrch chi, a chrwystro chi. Ac dyma sydd wedi digwydd nawr gyda'r Covid yma. Mae wedi bwrw ni nôl, chi'n bod yn yr ystyr, ni ffili gwerthu llyfrau, chi'n meddwl am ffordd arall, ond wir, cyn o mas fan hyn nawr, o'n i'n gwerthu llyfr yn rws. A dyna fe, chi'n bod, mae'r hen ffôn yn handi. Mae dyn yn ffôn o lan a gweud wedi gwerthu llyfr yn unan, di ro hanner cant ohoni nhw dros y ffôn. Ac i gadw pethau fynd ac i bobl i wybod y deall bod y siop ar gael. Ac yr un peth, pobl yn gofyn am gardiau, chi'n bod, wedi rhoi nallbedd i rai bobl i fynd draw, cewch, edrychwch, beth chi moyn. Trwy hynny, mae'r cyswllt na, mae'n cael ei gadw, ac maen nhw yn gwybod bod ni'n awyddus iawn i fynd ôl, ac ail agor unwaith to, chi'n bod, i wasanaethu'r cyhoedd. Bob un, mae'n siop y bobl, ynddo fe. A mae hwnna'n bwysig iawn. A hefyd bod yna siop llyfrau Cymraeg yn rhyfeddod fel mae dyn yn clywed gan bobl, chi'n bod, pan gath i chai o'r blaen dros dro, chi'n bod, yn brwyddo i 3 mis. Pobl yn gweud, hwnna'n neis gael y siop nôl. Mae eisiau siop lyfrau Gymraeg yn Llanbed. Ac wir i ni bod yn ddiolchgar hefyd, gwywch chi gyngor Ceredigion am eu cefnogaeth nhw hefyd, ni'n gweld ni i fynd mlaen i yfori. Gweithio. Bydd yn well yfori ac sy'n agor o'n blaenau ni. Byti bod yr ymwys ni nawr. A wedyn yn eiddgar iawn fynd ôl gwirfoddolwyr yn barod at ei gwaith. A diolch yn fawr i chi, Goronwy, am rannu'r heriau sydd wedi gwynebu fel siop dros y flwyddyn diwetha. Siw bod y flwyddyn diwetha wedi bod yn o'r blynyddoedd anodda. Mae unrhyw siop wedi gweld yn y cyfnod diweddar. Ac hefyd, yn anhygoel sydd ydych chi wedi gallu addasu a bod yn hyblyg a gallu parhau i gynnal gwasanaeth a sicrhau bod Siop y Smotyn yn rhan bwysig o Llanbed hyd yn oed mewn cyfnod anodd fel hwn. A hefyd, dwi'n meddwl bod chi'n dangos sut mae hi hefyd yn siop i bawb. Mae hi'n siop lyfrau, ond hefyd mae'n ganolfan cymdeithasol ac yn le i gael clonc ynde. Mae hwnna yn elfen bwysig iawn yn dydi Goronwy. Mae hwnna'n wych, fel ynddo. Trwbl mawr, mae mond does ac yn bod mewn ar tro. Wedi bod yn un o 12 na rhagor, ac yna mae mae'r stori a'r storiau a'r unig arall yn werthwaith. Ac felly wrth i ni ddod ar gwrs i ben, Goronwy, beth bysach chi'n deud ydy fydd yr atgofion chi a beth ydych chi wedi ddysgu o'r cyfnod anodd mae da ni gobeithio yn dod i'w derfyn o erbyn hyn? Wel, chi'n modd, mae wedi dysgu rhywbeth arbennig i fi.
chymod, yw effaith yw, mae di'n tawelu ni lawr. Mae di'n gwneud i ni feddwl fel oedd pethau gyda ni. Yn ymwneud ag ni sy'n gallu cofio yn ôl, chymod, di fe? Fel oedd pethau. A pobl ag amser i bawb a phobyn. Ac mae hwnna, wy'n teimlo, chi'n mynd mas i'r dre nawr, ac wy'n mynd nabod nhw, mae masgs fel fi, chi'n mynd i fe. Ac wy'n goffo gofyn, yma'n iawn, mae'r pwys da fi fan hyn. Ond wedi gweud ni, chi'n gweld i fe, bydden ni ddim yn sefyll i holi. Fel arall, bydden ni'n mynd, bwff, heibo. Ond na, mae wedi newid pethau'n llwyr fel yna. Wedi ni dod lawr gerfach. Ac oedd hi'n hen bryd i ni, i ddod i fyny, a wy'n credu fydd y dre ar ei gwell. Unwaith setan o lawr i ffordd newydd o redeg pethau gofiw. Diolch yn fawr iawn i chi Gronwy. Dyna edrych ymlaen yn ofnadwy i weld Siop y Smotyn yn ail-agor. Ond diolch i chi a Bet a phawb sydd yn gysylltiedig â siop am gynnal y gwasanaeth arbennig mae ydych chi wedi gynnal arbennig dros y flwyddyn diwethaf yma. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr.